Kāti, ki Te Tai Tokerau i aianei, waiho mā Ngāpuhi a Ngāpuhi e whakatika. Koirā te kōrero a Hone Sadlier, māngai mō Tūhoronuku, te rōpū e whakamahiti korou ana ki te whakatau i ngā kokoraho tiriti a Ngāpuhi. He tao kupu hoki āna ki te kaitakawaenga o te Karauna, arā ki a Tuku Morgan, me ngā whakaritenga hou kua oti i a ia hei whakatutuki i ēnei kokoraho nei a Ngāpuhi. I tohua ia e te Karauna kia whakakotahi i te iwi o Ngāpuhi, hei kauneke anō hoki i ngā kokoraho a te iwi. Heoi ko te whakapono tonu o te iwi ehara ia i te tangata tika. Mā Ngāpuhi anō āna raruraru, āna kōrero e whakatikatika, kaua e riro atu mā tētahi atu. Kei te pukuriri ia ki tā Tuku Morgan waha i āna whakaritenga hou e pā ana ki te whakataunga kokoraho a Ngā Puhi. Tāria ake nei mātou kia puta ake tana rīpoata kāore anō kia tae mai ki a mātou. Erangi kua puta kē ki roto i te nūpepa. Kāre anō kia oti taku rīpoata. E kōrero tonu ana au, kei te kōrero tonu ahau ki ngā rōpū e rua. Kāore hoki a Morgan i te mōhio pēwhea tā te nūpepa whiwhi i āna whakaritenga, heoi tērā tētehi tono mō te whakatū māngai ā-hapū i runga i tētehi mana hou hei whakahaere i ngā whiringa kokoraho. Ko ngā kōrero kua puta ake ki te, ki ngā kairīpoata, he mea huna, he mea tuku nei i a wai rānei. Ka whakatūria a Morgan e te Karauna hei whakatau i ngā take a ngā rōpū e rua o Ngāpuhi e whai ana kia whakatau i ngā kokoraho a te iwi, ko Tūhoronuku rāua ko Te Kotahitanga o ngā Hapū o Ngāpuhi ngā rōpū nei. Kāore a Pita Tipene, Toihau Takirua i Te Kotahitanga i pīrangi ki te whakapuaki kōrero i tēnei wā. Ā kōkō ake nei ka whārikihia ki ngā rōpū e rua nei te pūrongo a te Karauna mō te huarahi whakamua. Anzac Pikia, Te Karere.